Diyos manhay na aga po, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone, likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod kita gabos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Orasyo Emperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibotan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Asin, dai mi nasabotan asin na utob, an sa ibong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatean mina an padusang balik, kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika, mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurok, kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay manyato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat, dulot ni Bong and Jean Gapayaw and family, ni Desi A. De Leos, ni Mr. and Mrs. Francia D. Mata and family, kan Marciliana family, ni Mr. and Mrs. Villardo Agripa Jr., ni Princess Barnuevo, ni Mary Jane Manaog. For Cledesa Borja, ni Maria Ludina Ginete. For passing the pharmacy licensure exam, ni Henry Ian and Sharon Bitara. For passing the inquest, ni Alvin Gilana. To pass the Philippine Nursing Licensure Exam today and yesterday, ni Rica Mika L. Lontak. For the gift of life of Christine can Amaranto family. Asin, pasasalamat ni Leo and Cynthia Ramos. Mga espesyal na kahagadan. To pass the Philippine Nursing Licensure Examination Board Exam ni Eileen L. Martinez, ni Navarra Angeline B., ni April Lynn Eliza Bilien, ni Christine T. Tumenio. For nursing board exam of Julia, ni Maria Teresa P. Sanchez and family.
For BSN board exam ni JCG Clavillas. For board exam, Canvillarasa family. To pass the PNLE board exam for Kyle Vargas ni Mr. and Mrs. Vargas and family. Special na kahagadan ni April Nohora for fast recovery of Grace Atchacon kan Atchacon family. For passing the nursing board exam of Ella May Buban. For board exam ni Egnaw Chabia. For nursing board exam ni Desi A. De Leos. To pass the board exam and for guidance ni Alvin A. Acosta. To pass the RN exam of Madeline Ann Loria by an anonymous. To pass the PNLE board exam ni Andrea Roxanne A. Beltran, siring man ni Eliza Monique Isidro. To pass the nursing licensure exam 2024 ni Belle Joy Maxine Bersabe. For PNLE of Russell Ruelan Can Petrache and Rowilan family. For PNLE 2024 ni Chenny M. Origines, ni John Alisa Etz Abrantes, asin ni Arian Nicole Arce. For Philippine Nursing Licensure Exam ni Mark Angelo, Russell, Rachel, Eliza, and Maria Kisha. For guidance for PNLE November 2024 exam, ni Gian Paula S. Boundan, registered nurse. Ni Cone Pearl F. Sob, registered nurse. Ni Angel Rose A. Solabio, registered nurse. And ni Army Noblesa, registered nurse. For PNLE 2024, ni Kate Austria. For good health, ni Christine May L. Cepeda. For PNLE, ni Mike John P. Nacion. For nursing board exam, ni Mark Ian B. Tolosa. To pass the board exam, PNLE 2024 and 100% USI batch 2024. Ni Almonte Jarvis Emmanuel. For Maria Alison B. Borlasa Hana Despabiladero. For PNLE 2024 ni Alisa B. Borlasa. For PNLE Board Exam 2024 ni Kristen Ina G. Amaro. For Nursing Board Exam ni Ram Christian De Leon. For guidance and blessing for NLE 2024 Board Exam ni Ermi J. Humol. For PNLE Passer 2024 ni Lance Rafael M. Bagtas. For all PNLE Passer 2024 ni Rica May P. Basa. For BRH MC residents to pass the written exam ni Peña Francia Rariza. Special intention pa po. To pass the top NLE board exam ni Rizane R. Manalo. Special intention by an anonymous. For successful PNLE ni Justin Carril Casil. Special na kahagadan ni Raylene Archaga, kan Padua family, ni Judy Remelin Lee. For good spiritual, physical health, and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For passing the licensure examination for nurses of Mar Philip R. Tanael and Antoinette Mulod and examinees. For Janica Imperial D. ni Pauline Imperial D. and family. For successful board exam ni Diana Cristil Brigala. Special na kahagadan kan Garcia family. Ni Sandra Cano and family. Ni Fortuno Kenyon Wayne. Ni Ray Isabel R. Peña, Florida. For passing the nursing board exam on November 9 and 10, 2024. Siringman ni Cleo Doreen T. Castro, ni Mark Gerald P. Embestro, ni Tricia May S. Nueva, ni Justin Rose B. Cabaluna. For the exam of Kay Lamay Namia, ni Ramil A. Namia.
Namia. For licensure exam, ni Jessa Macy Caples, ni Pauline Ann Arroyo, Rochelle G. Suniega, ni Jaime Jr. Daza Armilios, ni Jekyll Uzea Tanay Tino, ni Erica Galvez, ni Pamela Gwen Dilla, ni Maria Andrea Bolivar. For Isabella May Leos, nursing board exam today and yesterday, ni JP and Irene Garalde. Special intention man po ni Ruel and Arlene Dawal Almasco Siringman, ipamibi man yato po ang katuninungan kan lokal na gobyerno kan sa tuyang syudad Legazpi City. And for the eternal repose of souls, for Froilan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, ki Elena Vicente and Selwyn, Wilgen and Milton ni Marites Astillero and family, ki Ruben and Leticia ni Lynn Rico Obal, for All Souls ni Tita D. Imperial and family, ki Nestor Sr. and Ray Joseph ni Emmy Ribaya and family, ki Constantino Chodora and Salvacion ni Raul and Jose Diaz and family, All Souls can Abion's family, ki Brother Jerome OFM kan Asupardo Cantara family, ki Joseph ni Michelle A. Abiera, ki Eduardo Sr. ni Bong and Jean Gapayaw and family, for All Souls kan Aringo family, ki Lydia Victorioso and Arceli kan Malacca family, for All Souls kan Villarasa family, ki Pedro and Alex kan ni Maricon Bandalaria, for All Souls ni Mary Jane Manaog, for All Souls ni Jose Esquivel, ki Adela and Alex kan Yap family, ki Emma, Sonia, Vicente, Esther and Floro kan Calios and Lovendino family, for 7th death anniversary of Caridad kan Abordo, Agripa, Montarde and Arevalo family, ki Ulysses kan Broncano family, ki Raizan ni Remy Rivenque and family, as in All Souls ni Elvira F. Bilen and family. Sigiraray mga tugang ko ki Kristo, Diyos marhay na aga po sa Indugabos. Ngunyan, iyon ika-32 na Domingo sa ordinaryong panahon. Magtirindog po sa pagpuon kan Eucharistia. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, asin ang katuninongan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Pinupo nan ta ining aldaw, pinupo nan ang bagong simana sa pag-umaw sa Dios na matinao. Tinatao niya sa to ang gabustang pangangaipo. Ang imbitasyon niya, magi kitang panalmingan kan sa iyang pagkamatinao. Mapuon kita kan sa tong selebrasyon, sa pagbalik kan mga nakaaging aldaw, sa mga pagkakataon na dai kita nakasimbag sa imbitasyon na ini, na nagsayuma kita na magtao kan sa diri, na makaarog sa Dios. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen,
sa gabos na Angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan asin maheherakon, kaugaying likayan kami sa gabos na mga kaiwal, tanganing talingkas an kalag, siring man an hawak, tugison mi sa bilog na isip an mga bagay na sa diri mo. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Ang Diyos matinao. An patutuo na madadangog niyato sa enot na babasahon. Maski sa kadaihan kun iheras ini, magbubunga ni dakol ang enot na babasahon. Pagbasa sa inot na libro nin mga hadi. Kan mga aldaw na ito, nagduman si Elias sa Sarepta, asin kan magabot siya sa trangkahan kan banwa. Nahiling niya ang sarong babaeng balo na namumurot nin igatong. Sabihan niya ang balo,
Darahi ako nin tubig na maiinom. Kan mahali na an balo, tanganing magkuan nin tubig. Inapod siya ni Elias. Darahan mo man ako nin nagkapirang tinapay. Nagsimbag an balo. Minasumpa ako sa ngaran kan buhay na kagurangnan na sa imong Diyos, na mayo ako nin tinapay. Igwa na sana ako nin sarong gugum na arena sa mangko, sa kakadikit na lana nin ulibas sa dulay. Nagdigdi ako tanganing mamurot nin nagkapirang igatong, na dadarahon ko pabalik sa harong. Dangan aandamon ko ang kadikit na pagkakan para sa ko asin para sa sakong aking lalaki. Huring pagkakan minaiyan, dangan magagadan na kami sa gutom. Dai ka mahadit, ang sabi ni Elias. Magpuli ka na, dangan andamon mo ang sa imong pagkakan. Alagad, gumibo kang una nin sadit na tinapay, asin darahon mo sa ko. Dangan andamon mo ang natada para sa imo, asin sa imong aking lalaki. Huli tay ni ang sinasabi nin kagurangnan, ang Diyos nin Israel. Dai mauubos an arina an mangko, asin dai mauubosan nin lana an dulay, bago ako, an kagurangnan magpadaran nin oran. Naghali an babaeng balo, asin ginibo ang sinabi sa iyan ni Elias. Dai sinda nawaraan nin pagkakan sa laog nin dakol na aldaw. Susog sa panuga nin kagurangnan, sa paagi ni Elias, an mangko dai naubusan nin arena, asin an dulay nin lana, dai nagkulang. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Minapahiling siya ni Justisya sa inaapi. Minataonin kakanon sa nagugutom. Pinapatalingkas din kagurangnan ang mga bilanggo. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Tinatauanin pakahiling ang mga buta. Binabangon niya ang mga napadungkal. Namumutan niya ang mga matanos. Ang mga dayuhan sinusurog nin kagurangnan. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Ang mga ilo asin balo sa iyang tinatabangan, alagad rinaraot niya ang mga plano kan mga tampalasan. Ang kagurangnan hadi sagkud paman, ang sa imong Diyos o Siyon, magahadi sa panahon na daing kasagkuran. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Ikaduhang babasahon. Ang pagsakit ni Kristo, nagdara sa to nin kaligtasan. Sa iyang pagdusay nin buhay, kita naligtas sa kasalan. Ang ikaduhang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Dai naglaog si Kristo sa santuaryo na gibus sana kan tawo, asin kaagid sana kan tunay na santuaryo. Naglaog siya sa langit mismo, sa nakikiatubang sa Diyos para sa to. An halangkaw na pari minalaog sa kabanal-banaling lugar, taon-taon, na may darang dugo nin hayop. Alagad, dai naglaog si Kristo, tanganing iatang ang sadiri niya nin dakul na beses. Takon arog kaiyan, dakul na beses man kutaanan siyang nagtios, puon na lalangon ang kinaban. Alagad, sarong beses na nanggad siyang nagpahilingon yan, na madali lang umabot ang katapusan kan panahon. Tanganing paraon ang mga kasalan sa paagi kan pag-atang kan sa diri niya. Itinalaan na sarong beses na magadan ang labang tao, dangan ang paghukom. Siring man si Kristo, inatang, saro sa ng beses para sa paghali kan mga kasalan kan dakul na tao. Maabot siya giraray, bako nang sa paghali kan kasalan, kundi sa pagligtas kan mga naghahalat sa iya. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang paglukyaw kang Santo Ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susug ki San Marcos. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Sa pagtukdo ni Jesus, nagsabi siya, maglikay kamo sa mga paratukdo kan katugunan na buot magparalibot na nakasulot nin halabang mga gubing, asin pagtauan nin galang sa mga plaza, buot nindang magtukaw sa mga piling tukawan sa sinagoga, asin magkabisero sa mga bangkete, inuubos ninda ang mga rugaring kan mga babaeng balo, dangan sagin-sagin na namimibi nin halawig, mga magabat an padusa ninda. Mantang nagtutukaw si Jesus sa laog kan templo, harani sa lalaganan kan limos, minasdan niya ang mga tawong naguhulog kan sa indang kwarta. Dakul na mayayaman ang naghulog nin dakul na kwarta. Dangan, may sarong dukhang babaeng balo na nag-abot asin naghulog nin duwang kubring kwarta na ang halaga sarong sentabo. Inapod ni Jesus ang sa iyang mga disipulo asin sinabihan, sa katotoohan, sinasabihan ko kamo, ang dukhang balong ini, mas dakul ang itinao, kikang gabos na naghulog sa lalagan nin limos. Huli taan gabos, nagtao kan sobra nindang kwarta. Alagad siya, sa iyang pagkadukha, nagtao kan gabos niyang ikabubuhay. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ano po ang buot sabihon kan pagtao? Giving. Pero ang mas mahalaga po sigurong hapot, ano ang kalidad kan sa tuyang pagtao? What is the quality of our giving? Pasil pong isipon ang pagtao sa kapwa kung masagana ang sa tuyang buhay. Ano po? Mas madali pati ang pagtao pag aram mong igwa ka ng sapat para sa sadiri mo. Napasiguro mo na ang pangangaipo kan sa imong pamilya. Kaya kadaklan na beses, ang ideya tapo kan pagtao, itatao kung ano ang sobra. Giving from our excess. Giving from our abundance. So mga delata na pa-expire na, o so panira na madali ng maraot, mapaanos ng kadikit, iyo ang itatao sa kataid na harong. Kan bagong luto pa, mainit pa, habo mo. So mga badong hinabuan, dahil kupas na, o dahil ruluho na, iyo ang idodonate sa evacuees. Dahil sa favorite shirt mo, di pwedeng itao sa kuya ini. Kung may sobra, iyo ang itatao. Kung mayong sobra, dai man ako matao. Pero iba man po ang mensahe kan mga babasahon ta ngunya na Domingo. Pinapagirumduman kita kung ano ang tunay na pagtao. Asin ang imahen po na ginagamit kaining mga babasahon, tanganing ipagladawan sa tuya kung ano ang tunay na pagtao, iyo ang imahen kan mga babaeng balo, widows. Yata mga balo, anong igwa sa inda? Tibaad igwa pong balo digdingon yan, o igwang nagsisimba online. Kay ito pong panahon, sa sosyedad kan mga Hudiyo, ang lalaking agom, iyo ang provider kan pamilya. Siya ang nagtatrabaho, mantang ang babae yaon sa pagmanihar kan harong. Iyo iyan ang roles in Jewish society. Kaya man,
pag nagagadan ang lalaki, hinihiling po ang nababayaan na balo bilang simbolo nin kaluyahan asin kawaran. The widow becomes an image of weakness and vulnerability. Nata, mayo na siyang kabuhayan, mayo nang masasarigan, mayo nang maaasahan. Kaya pag nahiling mo ang sarong balo na nagtatao, dakulang bagay po yan. Dahil nagtatao siya, maski siya mismo, dakula man ang pangangaipo. Duwang babaeng balo na matinao, ang namimidbidan tadigdi sa mga babasahon ngunyan. Digdi sa inot na babasahon, igwang sarong babaeng balo, kaibaan sa iyang aking lalaki, na nakaistar sa Sarepta, sarong siyudad, kung sa inigwang makuring kagutuman dahil haluyon nang dai nag-uuran, nagugutom na ang mga tao. Nag-abot si Propeta Elias sarong aldaw, nagrani sa babaeng balo, tanganing maghagad nin tinapay. Alagad, dahil nga ni makuri ang kagutuman kan siyudad, dikit na sanaan natatadang kakanon kaining mag-ina. Sabi kan babae ki Elias, pasensya na po, dahil mayo na po kaming tinapay na ikakatao sa imo. Aram kan Diyos na totoo ini. Aram kan Diyos na ining kadikit na arina, sa kadikit na lana, iyo na sanaan natatada sa muyang mag-ina. Ultimong kakanon mi na po ini. Pakakakan mi ka ini, magagadan na kami. Alagad sabi ni Elias, di ka matakot. Dahil ang sabi kan Diyos, dai mauubusan nin arina an sa imong mangko, asin dai mauubusan nin lana an sa imong dulay. Ano pong ginibo kan babaeng balo? Maski aram niya na ininaan huring kakanon nindang mag-ina, nagsarig ang babae sa tataramon kan propeta, asin nagluto nin tinapay tanganing pakakanon ining sa iyang bisita. Nagsarig siya sa Diyos. Asin nangyari ang sinabi ni Elias, the jar of flour did not go empty, and the jug of oil did not run dry. Narumduman ko po ang mag-agum na paratingdan nin buko dyan sa puro. Arual daw po sindang nagtitinda sa tinampo dahil iyo sa nainian sa indang kabuhayan. Sarong aldaw kan nagdadangadang an bagyo, makusugon na an oran, maski delikado an panahon, nahiling ko po sindaduman, naghihinguwa man giraray ining mag-agum na magluwas, magtinda. Siguro dahil nga ni mayo sindang ibang aasahan, mayong ibang pagkukuanan nin ikabubuhay. Kunda isinda magtinda, magagadan sinda sa gutom. Arog po kainian kamugtakan, kan sa tuyang mga tugang na dukha. Sigurado ako, igwadigdi na arog man kaiyan ang dinakulaan na harong. Isang kahig, isang tuka. Kaya nga ni pag pinapangadjitaan ama niya mo, when we pray the Lord's Prayer, we are praying the prayer of the poor. Nataman. Sabi sa ama niya mo, kagurangnan, itao mo po sa muyaan sa mong kakanon para sa aldaw na ini. Para sa nanguna sa aldaw na ini. Ang kakanon mis para sa aga, ika na po ang bahala. Isang kahig, isang tuka. Kung dai magtrabaho, dai man makakan. Ipinagpapa sa Diyos ang arualdaw. Digdi man sa ebanghelyo, namimidbidan ta ang saro pang babaeng balo. Yaon siya sa templo sarong aldaw. Ining balo, naghulog nin limos na duwang barya. Asin iyon na po ini ang ultimo niyang kwarta. Mayo na siyang ibang kwarta. Hinulog na ang natatadang duwang barya sa limos.
Mayo pong ibang nakahiling kaidto, kundi si Jesus sana, nayaon man duman sa templo kan aldaw na ito, nakatukaw harani sa bugtakan nin limos. Para kay Jesus, bakong mahalaga kung gurano kasadit o gurano kadakulaan sa imong itinatao, kundi kung gurano kadakula, kahararom, an sa imong pagtubod, sa likod, kan sa imong pagtao. Therefore, when we look at these two widows, we learn from them what is true giving. True giving is not just giving out of abundance or giving from our excesses. Tinutukdoan kita kaining duwang babaeng balo na pag nagtao ka, pirming kasabay ka iyan ang pagsarig, nasusustiniran ka kan Diyos, na dai kanya papabayaan. We give because we know that God loves a cheerful giver. We trust because God will never let us go hungry. Kasuarin ka man nagutom, kan nahiling mo na isang kahig, isang tuka kamo kan pamilya nindo, may aldaw ba na nagutom ka? Kan nagtao ka sa mas nangangaipo, namatian mo ba na nawaran ka? We strive to be generous, knowing that we can never outdo God in generosity. This is our faith and conviction. Iyo po ini ang tunay na pagtao. Asinan nagsasarig pong pagkamatinao, mahihiling ta mismo sa buhay kan kagurangnan Hesukristo. Sabi digdi sa ikaduwang babasahon, nagtauman si Jesus kan pinakamahalagang sakripisyo. Ano po? Mayong iba kun mismo ang sadiri niya. Inutob ni Jesus ang kabutan kan Diyos Ama. Inako ni Jesus ang kagadanan, tanganing magkaigwa kita nin buhay na daing kasagkoran. Dahil bakong arog po ka iyan pag namumuot ka. Pag namumuot ka, idudusay mo ang buhay para sa namumuotan. Buot sabihon, si Jesus ang satuyang modelo ni nagsasarig na pagkamatinao. Siya ang tinapay na dai na uubos. Kaya sa masunod na matao ka, pakihapot po ang sadiri kung ano ang estado kan sa imong puso sa imong pagtao. Pasil pong magtao kung igwa kang kadakol na biyaya, nagsusobra sa pangangaipo kan pamilya mo. Alagad kung nagtatao ka, dawa sa tahaw kan sa imong kakulangan o kawaran, diyan mas nagrararom an sa imong pagtitiwala sa Diyos. Matao ka daw nin oras sa imong kapwa, dawa pagal ka na. Mahiras ka daw kan sa imong talento, kung pwede man nadaina sana. Mapasubli ka daw sa mga mas nangangaipo, dawa makulog ng magtao. Mahalaga po ang simbag tadigdi dahil iyuman ini ang satuyang huring kakanon, ang satong huring duwang barya. What is the quality of your giving? Mga tugang marumduman talugod na ang Diyos, daiman sinusukol kung gura no kasadit o gura no kadakula ang satuyang tinatao, kundi hinihiling niya kung gura no kararom ang satuyang pagsarig, mantang nagtatao kita. God always sees the heart, and God always provides. Magsarig ka sa Diyos na matinao, asin dai matakot na ikaman magtao. Because your jar of flour will never go empty, and your jug of oil will never run dry. Masimbag kita sa tataramon kan Diyos, ipahayag tapuan sa tong katolikong pagtubod.
Tutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kang langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos asin namundagi kan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virgen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kang panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kani katulong aldaw, nabuhay liwat susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kang Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kakadean, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaoning buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kambuhay sa maabot na panahon. Amen. Tagob sa puso kitang mamibi sa Diyos Ama, na nagtataoning tinapay sa mga nagugutom, asin nagsusurog sa diretso kan mga balo. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kang simbahan, dainang God magluya sa pagtabang sa mga duka, asin mga nagagabatan sa bukay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing rangahon, asin pakusugon kan Diyos, ang mga nawa raning agom, asin ngunyan mayo nin kadamay-damay na nagmamakal. Ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing ang mga nagsusolo bilang magurang na daing katuwang sa pangataman kang kaakian, magtalubo sa kabanalan nin buhay, asin bendisyonan kan Diyos non na pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing huli kang sa tuyang pangataman, ikaayon kan mga nagihelang an sa indang mga pagsakit sa pasyon ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing an mga gadan niya tong kadugo asin katuod, padagosong kan Ama sa iyang ierokan na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, hagadon ta po sa Diyos na matinao an satong mga pangangaipo, asin girumdumunan mga tawong pinangakong ipagpapangadji. Amang langit nun, pakibuksan mo ang samuyang mga puso para sa mga yaon sa kapalibutan mi. Tanganing mamidbid mi ang sa imong presensya sa samong kapwa asin katuod. Dangan makamtan mi ang kaugmahan sa pakisumaro mi sa sainda. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Ang dulot ni
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Ako man lugod ng kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kaugayeng hilinga ining mga sakripisyo mingonyan, tanganing makamtan mi sa maludok na pagkamuot, an ginigibo mi, huli kan misteryo kan pasyon kan sa imong aki, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay, asin kami naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sanang nakakamati kami arualdaw kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu na ibinangon mo ki Jesus hali sa mga gadan, naglalaom kaming mapapasamo ang misteryo paskwal na daing katapusan. Kaya, kaiba kan gabos na angheles, naguumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabon nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini. Ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagdibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Daya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo nan mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina ni Diyos, namumutan na balo ni San Jose. Kaiba kan samuyang mga santos apostoles, na kaidtupan na kapagayagaya sa imo. Magkanigo kaming maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway kami sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Pamibiunta ang pamibi kan mga dukha. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bilang nangangataman kan pangangaipo kan lambang saro, magpatinaraohan po kitang katuninongan. Mga tugang, uya si Yesu Kristo, aki kan balong si Maria, modelo kan sa tuyang pagtao, ang tinapay na dai na uubos. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa god paman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan pinakakan sa banal na atang, asin nagahagad kan sa imong pagkaherak, nagpapasalamat kami sa imo, na sa pagpabulos kan sa imong espiritu, lugod magdanay ang grasya nin katanosan sa mga linaugan kan langit non nakabagsikan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa ongoing renovation asin pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo nag-abot po sa 42,691 pesos and 85 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa nag-abot po sa 5,026 pesos and 55 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,598 pesos and 75 centavos para po ini sa pro-seminaryo. Siring man, magkakaigwa po nin special block screening kan pelikulang Moana 2 sa Nobyembre 30 aldaw nin Sabado sa oras na 6:00 sa pagkabanggi sa A. Bichara Silver Screen Cinema 1. Para sa mga mauwot magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Asin mauwot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 2,000 pesos, 1,400 pesos, 1,000 pesos, tulong 500 pesos, asin 200 pesos. Haliman, Kibilen de la Torre and Family, 1,000 pesos, asin sa Baldon Family, 1,000 pesos. Diyos mabalus po. Salamat man po sa indo gabos sa indong pagkamatinao, sa tuyang mga lingkod, ang sa indong presensya, danay na suporta sa tuyang parish projects and programs. Siring po kan tugon kan sa tuyang pastor asin rektor na si Father Neil, naghihinguwa po kita na ining sa tuyang diocesan shrine will always be a welcoming and hospitable environment for us. Kaya ang paghinguwa ta po, tabangan taan sa tuyang mga senior citizens asinan sa tong PWDs, tagamahan ta po sindanin tukawan, ang preferred pong tukawan kan seniors and PWDs, iyo po ining nasa pinakainutan, dangan ining yaon sa aisles. Nata, masakit po sa indaan magtindog saka maglakaw. Igwa kitang mga tugang na PWD na nasusupog pong magkomunyon asin napapagal na magtindog nin halawig. Tawan ta po sindanin pagkakataon na makapartisipar sa komunyon. Tabangan po kita kan sa tuyang collectors na iyumanan sa tong usherettes. Pero bako lang sinda, kita po lugod magin komunidad na tataong magmangno, mag-ataman. Offer your seat if you see somebody who is physically unable to stand. Offer your seat to senior citizens and pregnant women. Digdi po sa inutan, pati digdi sa aisles. Salamat po. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumoto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, magin matinao sa kapwa. Salamat sa Diyos.